Bonjour et bonsoir, chers économistes, chers étudiants. Bon, pour aujourd'hui, pour cette vidéo, ou bien pour cet épisode, ou bien pour cette séance, on va traiter une partie qui se considère très importante, le module d'audit général. Cette partie, comme nous le voyons aussi, le titre, s'appelle les normes d'audit. Et précisément, on va traiter les normes d'audit interne. بالنسبة l'audit interne, كيف ما شفنا في la dernière vidéo, ou la vidéo précédente, شفنا شنو هي l'audit, etc. Donc l'audit, c'est une expertise professionnelle effectuée par un agent qui est compétent عنده l'agrément من l'État. Donc هنايا هذاك l'auditeur غادي يدير واحد لا ميسيون ديالو. هاد لا ميسيون ديالو ماشي غير جات هكاك au hasard غادي ميتريزي اولا غادي effectuer sa mission ديالو hebdomadairement comme ça. Non, il y a des normes qui se basent sur l'auditeur pour bien maîtriser son expertise. Donc, les normes, c'est un cadre référentiel qui se base sur l'auditeur pour bien pratiquer l'audit interne. Donc, les normes se composent de deux parties. On peut faire la charte ou le code déontologie, comme nous le voyons ici. La charte n'est qu'un document qui trace les missions, les pouvoirs et responsabilités de l'auditeur interne, ainsi que par cette charte, l'auditeur va savoir le périmètre d'intervention, c'est-à-dire quelle opération il va vérifier leur fiabilité et donne également les données auxquelles il peut accéder. Donc, la charte d'audit, c'est le document officiel de l'État, le document qui se base avec l'auditeur pour qui trace la mission ou les pouvoirs ou la responsabilité ou le périmètre d'intervention. Comme ça, avec l'auditeur qui a la voie ou le volet les raditubba. De bonne foi, la mission en général est effectuée de bonne foi et sans faute. Le code déontologie est ce qui régit l'exercice d'une profession et l'on décrit l'éthique ainsi que les droits et les devoirs de ceux qui l'exercent. هنا عادي جدا قلنا هاد لي نورم دو باز بحال هادوك لي زارتيكل. هنا لو كود ديونتولوجي نقدروا نشوفوا باغ اكزومبل في لو دروا عندنا دي زارتيكل سواء في لو دروا دي افير دروا كوميرسيال دروا بوبليك دروا بريفي دروا ادمينستراتيف etc. دونك هنا كنلقاو بليزيور ارتيكل qui régissent la vie quotidienne سواء des entreprises, des administrations, des personnes physiques, des personnes morales etc. Donc on a la même chose, le code déontologie, il régit les professions des personnes. Donc par la suite, il décrit les droits et les devoirs. Et nous allons les objectifs de les normes. Et nous définir les principes de base qu'on doit suivre pour pratiquer l'audit interne. Et nous, comme nous avons une base, les normes ce sont des bases. L'auditeur se تبعهم pour bien pratiquer l'audit interne. Fournir, le deuxième objectif, fournir un cadre de référence pour la réalisation d'activités apportant une valeur ajoutée. Et là, c'est comme on a dit le début, les normes se considèrent comme un cadre de référence. L'auditeur pour réaliser les activités dialogue les rédiger par la suite une valeur ajoutée de l'entreprise. Le troisième objectif, établir des critères qu'il faut prendre en considération pour établir des appréciations. Bien sûr, il y a des critères l'auditeur doit en considération. Au début, l'audit est pratiqué au hasard. Donc, il y a des normes qui en considération pour pratiquer l'audit et pour établir des appréciations et des recommandations par la suite. Et donc par la suite غادي نشوفوا واحد l'idée ولا واحد une brève idée خاصنا نعرفوها غادي نexpliquer par la suite. La charte de l'audit interne, il faut savoir خاصنا ديما نكونوا عارفين واحد دو نوسيون برينسيبال اللي كنستعملوهم غادي نستعملوهم quotidiennement. Un C réfère à une mission de conseil. كاين mission de conseil وكاين عندنا A c'est la mission d'assurance ou le programme d'assurance. Les deux qui ont une mission de conseil, mission d'assurance, les étudiants يكونوا عندهم في البال لأنه غادي par la suite غادي نهضروا عليهم بزاف les normes d'audit. Donc هنا بالنسبة les normes de l'audit interne عندنا des classifications اللي غادي نشوفوهم. Les classifications كاينين les normes de qualification ou كاين les normes de fonctionnement. Les normes de qualification
اشنو كنعليو بهم راه غير لو نون لا كاليفيكاسيون جو سوي كاليفي داك l'auditeur la qualification ديالو c'est-à-dire qui est cet auditeur et quelles sont ses qualités requises يعني هنا كنشوفوا هذاك l'auditeur شكون هو لي كاليتي اللي عنده etc. كاين par la suite la deuxième classification ديال les normes اللي هما les normes de fonctionnement. Les normes de fonctionnement, c'est des directives qui lui imposent comment il doit travailler et expliquent la nature de son travail. Et là, les normes de fonctionnement, qui divisent en deux parties. La partie قبل ما يبدا l'auditeur la mission ديالو اشنو خاصو يدير etc. Et après فاش كياخذ ديك la mission وكيبدا في la mission ديالو كيفاش هذاك تيديرولا لو travail ديالو يعني كيفاش comment il doit travailler. دونك هنايا غادي نبداو يعني بلي نورم دو كاليفيكاسيون الاولانيين. لي نورم دو كاليفيكاسيون خاصنا نعرفوا 5 برينسيبال تيغي اللي هما هادو لانديبوندونس لوبجيكتيفيتي كومبيتونس كونسيونس بروفيسيونيل اي لو بروغرام داسيورونس كيف ما قلنا لا ميسيون داسيورونس او ديبي. دونك هنايا لوديتور دوا être indépendant objectif compétent doit exercer sa mission avec soin et diligence اللي هي داخله في لا كونسيونس بروفيسيونيل. Et son travail doit être soumis à un contrôle, l'audit qualité, bien sûr. Donc, les qualifications. L'indépendance. L'auditeur doit être indépendant de manière à ce qu'il ne soit pas influencé. Et personne ne doit influencer, ne doit subir une ingérence. Et l'auditeur, qui ولا كيف ما كيقولوا لنا هنايا انه لوديتور خاصو يكون انديبوندون ما خاصوش يكون عنده حتى شي ريلاسيون مع سواء لو ديريكتور او لونتربريز اتسيتيرا ما تكون حتى شي عنده بالعربيه قرابه عائليه او صله يعني في الدم ديال لا فامي اتسيتيرا. علاش؟ لانه هادوك لي ريلاسيون بارفوا كيخليو هذاك لوديتور يتش انفلونسا يقدر يتساعد يغمض عينيه كيف ما كنقولوا على شي حوايج. Ce qui n'est pas le cas, اللي ما خصهاش تكون هادشي في l'audit. Donc هنا خصو يكون indépendant par la suite. De ce fait, il doit être rattaché à la direction, il doit éviter les conflits d'intérêts et il ne doit pas auditer une opération dont il était auparavant responsable. Donc اشنو بغاو عنده خصو il doit être rattaché à la direction. يعني هذاك l'auditeur ملي كيبدا لا ميسيون ديالو حتى لا فان ديال لا ميسيون ديالو خاصو ديما تكون واحد لا غولاسيون مع لا ديريكسيون اولا مع لو ديريكتور. ديما واحد لا كومونيكاسيون بيناتهم سواء دي ريونيون سواء اورال ولا بار دي رابور اتسيتيرا. يعني دونك خص ديما تكون واحد لارتيكولاسيون واحد لا كومونيكاسيون تكون كونتيني. Et il doit éviter les conflits d'intérêts. هنا كيفاش éviter les conflits d'intérêts غادي نشوفوها par la suite عندها واحد لا relation مع l'objectivité. هنا l'auditeur par exemple ما خصوش يدخل في دي conflits d'intérêts. نعطي واحد ليكزومبل عندنا واحد لونتربريز ديال مثلا ديال لي ميزون كيصاوبوا مثلا مجزوءات ديال دور اتسيتيرا. هنايا كيجيو par exemple بغاو اوديتيو لو دومين ديالهم اتسيتيرا دونك ولا بغاو يشوفوا واش عندهم دي ريسك اتسيتيرا. المهم كاين بليزيور كا هنا كيجيبوا داك لوديتور اتسيتيرا. باغ اكزومبل هنا لو ديريكتور تيقول ليه الا حليتي لي باغ اكزومبل هذا المشكل ولا الا درنا اتسيتيرا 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 تيقول ليه غادي نعطيك باغ اكزومبل واحد لابارتمون غادي تكون عندك هاد لابارتمون هادي لي نورم تيقول لك ما خصهاش تكون هاد القضيه هادي ما خصوش يكون انفلونسي ما خصوش تكون دي زانتيغي. غادي يعني داك لوديتور غادي يتحفز انه يدير داك لو طرافاي ديالو باش ياخذ هذيك لابارتمون في لافان. دونك هنا تيقول لي نورم تيقولوا لنا نو ما خصهاش تكون هاد القضيه هادي. اي بار لا سويت il ne doit pas auditer les opérations dont il était pas auparavant responsable. هنا باينه ان اوديتور كان قبل منا كان عنده واحد لا ميسيون كي اوديتي des opérations etc. حنا غادي نجيو اوتوماتيكمون on doit pas auditer هذوك les opérations اللي كان un autre auditeur responsable عليهم. Donc, l'objectivité. L'objectivité, il doit juger les faits et non les personnes, avec toute objectivité et transparence. Et je pense qu'elle est claire, l'auditeur, il doit juger les faits. Par exemple, un auditeur comptable et financier, il chauffe les états de synthèse, les documents comptables, etc. Donc, il juger les docs, il juger les personnes, etc. Donc, et par la suite, l'objectivité عندها علاقه بالانديبوندونس. دونك هنايا ملي كيحترم الا احترم لانديبوندونس ديالو كان غطاشي اتسيتيرا. دونك هنا داك لوديتور il va automatiquement يعني il va réaliser sa mission ديالو avec toute objectivité. Donc هنا l'objectif de base ديال l'auditeur انه il doit réaliser sa mission avec sincérité et de bonne foi.
كاينه par la suite la troisième hypothèse نقدر نقولوا l'hypothèse كاينه la compétence هنا l'auditeur doit avoir le savoir-faire nécessaire pour exercer sa mission ainsi que le savoir-être. Dans ce fait, il doit bien connaître l'activité de la société, prise de connaissance, et les niveaux d'études et d'expérience satisfaisants. Il peut se faire assister par un conseiller externe et il doit améliorer ses connaissances continues par des formations, des certificats. Donc هنا في هاد لا بارتي ديال لا كومبيتونس يقول لك انه يعني كيدويو لنا على لي كومبيتونس اللي عند لوديتور راه الي كلير اي نيت تيقول لنا على انه هذاك لوديتور خاص يكون عنده لو سافوار فير لو سافوار اتر دي كومبيتونس باغ اكزومبل دي هذاك لو نيفو ديتود ديالو ايتترا اي عنده واحد لا بوسيبيليتي انه ياخذ يعني يكون عنده واحد لو كونسيي اكسترن هذه يعني لوديتور عنده لا بوسيبيليتي انه يكون عنده هاد لو شوا هذا كنهضروا عاوتاني il doit améliorer ses connaissances ماشي ان اوديتور عنده لا كومبيتونس il est compétent عنده لاغريمون من ليتا ايتترا ما خصوش يتعلم منه يعني خاصو ديما ياميليوري لا كونيسونس ديالو par des formations par des certificats par exemple un auditeur غادي نجيو راه هو ان اكسبير في لا كونطابيليتي ايتترا ايتترا مي par exemple عنده واحد نقص في لو كوتي انفورماتيك هنايا يعني من حقه يدير دي فورماسيون في لانفورماتيك pour bien maîtriser l'informatique etc. كاينه par la suite كاينه الكونسيونس بروفيسيونيل il doit exercer son travail soigneusement هنا le nom باين conscience professionnelle انه داك لوديتور il doit exercer son travail soigneusement et تكون واحد لا بروفيسيوناليتي في لو travail ديالو قلنا il doit exercer son travail soigneusement et faire tous les travaux nécessaires. Bien sûr, il doit être vigilant dans l'exercice de sa mission par rapport aux zones à risque. De ce fait, il doit bien connaître les spécifiques de l'entité. هنا تقول لنا يعني de base انه خاصو effectuer ولا exercer son travail soigneusement de professionnalité et par la suite هنا قال لك il doit être vigilant dans l'exercice de sa mission par rapport aux zones à risque. هنا كيفاش يعني داك l'auditeur خصو يكون عنده واحد لو بوفوار دو بيان كونترولي لي ريسك اي لي ديتيكتي. على سويت كاين في هاد لو كونسيونس بروفيسيونيل كاينه واحد لا بارتي كتقول لنا على انه هذاك لوديتور كاينه واحد لا بروبابيليتي ديغور باش يديتيكتي كاع لي ريسك باغ اكزومبل il peut être y avoir une erreur etc. دونك هنايا كاينه واحد لو شو ان ديك لا نورم كيقول لنا على اودي داك لوديتور راه يقدر يطيح في هاد لو بروبليم يعني راه كاينه واحد لا بوسيبيليتي لا بروبابيليتي ديغور دونك راه ما يمكنش انه غادي باغ اكزومبل غادي يكون لو ريزولتا 100% نيت اي فاليد. دونك هنا غادي نشوفوا لا سانكيام هيبوتيز اللي هي البروغرام داسيورونس كيف ما الا عقلتوا في لو ديبي قلت لكم كاين واحد دو نوسيون برينسيبال كاينه لا ميسيون دو كونساي وكاينه لا ميسيون داسيورونس. لا ميسيون لا بروغرام او لا ميسيون داسيورونس سي لا ميم شوز. دونك هنايا غادي نشوفوا بالنسبه للبروغرام داسيورونس قال لنا اودي داك l'audit interne doit apporter une valeur ajoutée à la société. De ce fait, il doit être évalué périodiquement de façon à améliorer l'audit et d'examiner sa conformité avec les normes. Je pense هنا قال لنا le programme d'assurance او la mission d'assurance en général علاش كدار هنا هاد le programme d'assurance قال لك l'audit interne خص il doit toujours هاد le programme d'assurance l'audit interne il doit toujours mener ou apporter une valeur ajoutée. علاش هاد la valeur ajoutée غادي تابورتا pour permettre à l'entreprise de se développer يعني باينه par la suite غادي نexaminer حنا la conformité. هاد لا بروغرام داسيورونس كيخلي لونتربريز ديفلوبا كيخلي لوديت يجيب واحد لا فالور اجوتي لونتربريز اي بار لا سويت كيخلينا اولا كي بحال كيدير واحد لانتروداكسيون بوغ اكزاميني اولا كيكون واحد لا كلي ديكزاميناسيون ديال لا كونفورميتي افيك لي نورم يعني سوا الريغلومون اللي حاطه لونتربريز اولا باغ ليتا مع لا رياليتي يعني واش هذاك لو ترافاي او لا رياليتي لا في ريال كوتيديان ديال لونتربريز واش لي كونفورم مع لي ريغل و لي نورم امبوزي بار ليتا اي لي ريغلومون امبوزي بار لا سوسيتي بار لا سويت. هذا هو لو بروغرام داسيورونس او لا ميسيون داسيورونس. لا ميسيون دو كونساي c'est-à-dire اش كتعني لا ميسيون دو كونساي يعني باغ اكزومبل ان اوديتور كان جا باغ اكزومبل دار لا ميسيون ديالو ايتترا سالا لا ميسيون ديالو ومشى هنا لونتربريز عندها واحد لا بوسيبيليتي انها تعيط لوديتور تاخذ من عنده دي كونساي على ديك لا ميسيون او لي زوبيراسيون اللي كان اوديتهم هو يعني كاين واحد لا بوسيبيليتي لو شوا انهم يعيطوا ليه وياخذوا دي كونساي كونسيرنون لي زوبيراسيون او لي ميسيون اللي كان اوديتيهم هذاك لوديتور اللي مشى.
دونك هنا جو بونس هاد لا فيديو غادي نكتفيو بهاد لا بروميير تيب او لي نورم شنو هما لي نورم دو كاليفيكاسيون. لا فيديو غادي تكون موراها vite fait les normes de fonctionnement. N'oubliez pas de liker la vidéo, de partager la vidéo avec vos amis et de s'abonner sur la chaîne et d'activer la cloche. Comme ça, et vous aurez les notifications.